Dwi'n gweithio yn y maes theatr, ffilm, teledu, digwyddiadau fel person llawrydd, golau, sain, fideo, rheoli technegol, rheoli cynhyrchu. Yn ras, jyst cael sioe o'r dechrau i'r diwedd, seto lan ar gyfer y cynnyrch olaf. Pan mae pobl yn mynd i weld sioe yn y theatr, neu watcho rhywbeth ar y teledu, yn y cefndir, pobl fel fi, a gyda help pobl eraill, mae'n cymryd lot o bobl i wneud be'n i wneud. Dyna be'n i wneud. Cwestiwn anodd, mae pob dydd yn wahanol yn y diwydiant a'r sector fi'n gweithio mewn. Os fi'n gweithio yn theatr, by'n ni'n dechrau 8 o'r gloch, 9 o'r gloch, mae'r truck yn dod mewn, ni'n dadlwytho'r truck o'r gael i gyr o'r offer, a rhoi e mewn y theatr, a trwy gydol o dydd, bydd ni'n setio lan ar gyfer y sioe y noson ni, neu os mae'n sioe mwy y diwrnod wedyn, neu os mae fe'n sioe mawr ar taith dros y Deyrnas Unedig, allai fe cymryd wythnos i setio lan, a wedyn mae'r sioe mlaen, a wedyn mis falle. Mae fe gyd yn dibynnu ar seis y sioe ni'n rhoi at ei gilydd. Diwrnod arall, fel heddiw, fi'n gweithio yn Abu Dhabi am 4 wythnos. Nes i codi lan, gyrru i maes awyr yn Manceinion a dal awyren i Abu Dhabi. A fi ma am 4 wythnos yn gweithio i Sky Magic ar National Day yn Abu Dhabi, ble mae Sky Magic they specialise mewn drone shows, so bydd 600 drone yn yr awyr, a bydd ni'n gwneud sioe gyda goliadau. Mae fe'n anodd i dweud beth ni'n gwneud if you need to see a video, really. Fi'n credu mewn pob gwaith mae sgiliau yn ysgwyl, ond sa'n credu bod chi'n gwybod bod sgiliau yn ysgwyl tan bod y sefyllfa yn dod i fyny. O'n i'n eitha ifanc yn fy ngyrfa pam nath y digwydd i fi. O'n i mewn sefyllfa o fy angen cael ei datrys. Mae pobl yn gofyn cwestiynau, mae hawn angen i digwydd, mae fe angen i digwydd. A'r peth mwyaf pwysig i wneud yw ddim dangos bod chi dan straen, stress. Mae fe'n bwysig i cadw'n calm and collective, ond tu fewn, mae'n meddwl just mae fe'n ffrwydro, it's exploding oherwydd sa'n gwybod fy hun sut fi'n mynd i datrys y broblem maen nhw'n gofyn. Ond, y peth gorau i wneud yw, fel nes i'n wneud, rho 10 munud, 15 munud, neu falle awr. Chi'n mynd i ffwrdd, chi'n ista lawr, a chi'n datrys y broblem. A wedyn, ar ôl datrys y broblem, chi'n mynd nôl a chi wedi datrys y broblem, a mae popeth yn iawn. A mae hwnna yn sgiliau annisgwyl, fi'n credu sy'n digwydd yn mhob diwydiant mae pobl yn gweithio mewn. Y peth bwysig yw sut chi'n delio gyda'r y pethau annisgwyl sy'n digwydd. Y peth gorau fi wedi dysgu yw just keep calm. Na'r peth gorau fy marn i. Just keep calm, collective, a bydd popeth yn iawn. Pam o'n i'n 16-17, oedd ddim cliw dy fi be o'n i moyn wneud, oedd yr athrawon yn gofyn, oedd ddim cliw dy fi, oedd y person gyrfaoedd yn gofyn, oedd ddim cliw dy fi be o'n i'n mynd i wneud, oedd dim cliw. O'n i ddim yn astudio lefel A drama, ond o'n i yn helpu ar ochr technegol a rheoli llwyddan oherwydd o ffrindiau fi'n wneud a oedd e'n hwyl. A o hynny nath yr athrawes gweud, Dyfan, pam sa ti'n trio am Theatr Ieuenctid Cenedlaethol Cymru, sy'n o fe yn Aberystwyth yn y theatr am 6 wythnos fel cwrs preswyl, ble oedd pobl yn y diwydiant proffesiynol yn dysgu sgiliau i'r pobl o far y cwrs.
o'n i'n creu sioe proffesiynol yn Aberystwyth, a wedyn oedd yn mynd ar daith i Theatr Llawrydd yn Gogledd Cymru, a wedyn i Theatr Sherman yn Caerdydd. A o'n i'n lwcus iawn o hynny, achos o'n i yn y theatr yn Aberystwyth am 6 wythnos. Oedd y staff oedd yn gweithio yna yn, wel, o'n nhw wedi gweld rhywbeth mewn fi, a wnaethon nhw'n rhoi gwaith i fi. Yn syth ar ôl gorffen y cwrs preswyl, o'n i'n gweithio fel technegydd am 6 mis, a wedyn ar ôl 6 mis na, wnaethon nhw'n rhoi swydd llawn amser i fi fel technegydd yn canolfan y celfyddydau Aberystwyth. A o'n i'n lwcus oherwydd nes i ddim wneud yr apprenticeship, o'n i'n dysgu fy sgiliau ar y swydd. O'n i'n lwcus iawn, a oherwydd seis canolfan y celfyddydau yn Aberystwyth, mae dan nhw'n neuadd fawr, y theatr, y studio, maen nhw'n rhoi digwyddiadau ymlaen. Nes i dysgu sgiliau yn y holl diwydiant, a fi yn lwcus iawn o hynny. Does dyna'n creu bod lot o bobl mas na yn cael yr hyfforddiant ces i, ac o'n i'n lwcus iawn. A wedyn, o hynny, o'n i na am 3 blwyddyn, a o'n i moyn ehangu fy ngyrfa. So nes i trio nes i mynd i coleg yn Caerdydd, yn Coleg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru, a nes i studio stage a technical management am 3 blwyddyn. A o'n i'n lwcus iawn i mynd ar y cwrs yn Caerdydd oherwydd mae fe'n un o'r cwrsau gorau yn y Deyrnas Unedig. Does dim lot o colegau yn arbenigo yn y diwydiant, a o'n i'n lwcus iawn i cael lle. A wedyn o'n i, nes i graddio ar y dydd Gwener, a wythnos wedyn o'n i'n lwcus iawn, ces i swydd llawn amser yn Theatr Cenedlaethol Cymru fel rheolwr technegol. A o'n i'n lwcus iawn i cael y swydd ni mor ifanc, o'n i 25-26, ac o'n i'n rheoli pob peth technegol mewn sioeau mawr yng Nghymru trwy'r iaith Cymraeg. Ac o'n i'n lwcus, oherwydd bod fi yn siarad Cymraeg, fi'n credu it propelled my career. So, sa'n gwybod y term Cymraeg am ddi, ond yeah, it definitely propelled my career oherwydd o'n i yn siarad Cymraeg, oherwydd does dim lot o bobl sy'n siarad Cymraeg yn neud be fi'n neud, so o'n i yn lwcus iawn. O'n i na am 3 blynedd yn Theatr Cenedlaethol Cymru yn neud sioeau mawr, a nes i dewis wedyn i dechrau fy busnes fi fel person llawrydd yn y diwydiant, a fi ddim wedi edrych nôl ers. Fi wedi gweithio gyd dros y byd, gyd dros Ewrop, yn y dwyrain pell. Fi'n Abu Dhabi ar y foment yn gweithio i Sky Magic. Yeah, fi yn lwcus iawn, ond fi'n credu mae fe'n bwysig dysgu'r sgiliau iawn a pethau fel yna. Y cyngor byswn i'n rhoi i person sy'n eisiau gweithio yn y sector, neu unrhyw sector, yw troi lan ar amser. Yn fy marn i, un o'r pethau mwyaf pwysig yw troi lan ar amser. Fi'n gwybod mae'n swnio'n sili, ond troi lan ar amser yn bwysig iawn. Does neb yn hoffi pobl sy'n hwyr. Mae pobl eisiau pobl ar yr amser ni i wneud y gwaith sy'n angen i wneud. Pobl hawddgar, mae gweithio'n caled yn bwysig. Byddwch yn normal, byddwch chi eich hun, peidiwch esgus bod yn rhywun chi ddim. Mae chi'n unigryw fel person, a dyna be mae cyflogwyr eisiau. Pobl unigryw sy'n gweithio'n galed, troi lan ar amser, ac sy'n hawddgar. Mae fe mor syml â ni. It's not rocket science, not brain surgery, mae fe'n syml. Just, be fi wedi dweud, just hawddgar, droi lan ar amser, gweithio'n galed, a byddwch chi eich hun.